Хицауады Сӕрдар Дзанайты Барисы разамындӕй ацыд республикӕйы экономикон райрӕзты фарстаты фӕдыл оперативон штабы ӕмбырд. Боны фӕткы, Уӕрӕсейы ныхмӕ санкциты уавӕрты регионы национ проекттӕ ӕмӕ паддзахадон программӕты райрӕзты фарстатӕ. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр бындуронӕй цалцӕг кӕнынц социалон инфраструктурӕйы объекттӕ, уыимӕ ма аразынц ногтӕ дӕр. Дзанайты Барис куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ныры уавӕрты ӕппӕт нысантӕ сӕххӕст кӕнын ӕнцон хъуыддаг нӕ уыдзӕн. По результатам 2022 года у нас было построено более 170 объектов капитального строительства, это и капремонт школ, то есть много было мероприятий, которые были выполнены, и если считать по национальным проектам, это 99,8%. Это большой результат. По результатам 2023 года у нас также большая масштабная работа. Это более 160 объектов предстоит нам реализовать на территории республики. Поэтому прошу максимально оперативно и качественно приступать к проводимым работам.